A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zouv yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix se hnangv haaix nor orqc? Mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo mv duqv buatc hmien, mv duqv buangh doic, mv baac mbuo haih laanh daux gaux weic laanh. Yaac oix tov Tin-Hungh ziux goux beu jienv mbuo yiem baamh gen oix zuqc buangh nyei jauv bun mbuo mv tuix bouc yaac sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi fai taux mbuo yiem naaiv leih naaiv baamh gen orqc. Naaiv se mbuo benx daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie Jiem En Saeng aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv meih maanc hoqc naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh hoqc jienv mingh orqc. Naaiv caamx nyei ziangh hoc se mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem jiu-baang. Liuz naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh liepc jiu-baang, liuz Tin-Hungh yaac hnamv haic jiu-baang, siev ninh ganh nyei maengc weic jiu-baang. Se gorngv mbuo gorngv taux jiu-baang, bun nqoi nyei jauv yiem jiu-baang se maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yiem Saadaan daaih. Ziouv Yesu ganh yaac gorngv yiem Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh gorngv janx-zaqc kungx daaih oix nimc, oix daix yaac oix mietc. Yesu gorngv janx-zaqc betv taux Saadaan daaih se oix hoic. Naaiv za'gengh buatc zien nyei, bun nqoi nyei jauv se yiem Saadaan daaih. Yiem Lugaa Sou da'8 zaang 12 yiemc, dongh Yesu gorngv waac-beiv gorngv taux haaz nyim nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv, mienv daaih caangv kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih bun kuv fienx maiv haih njiec nzungh taux mienh nyei ziangh maengc. Naaiv se mienv nyei gong. Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc yaac gorngv, Saadaan se hnangv haaix nor sienh. Ninh mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Naaiv se mienv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx porv mengh taux mienv zoux nyei gong, fai Saadaan nyei gong se bun jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, fai caangv Ziouv nyei kuv fienx, zorqv Ziouv nyei zien leiz guangc nqoi liuz njaaux jaav leiz, bun jaav leiz bieqc taux jiu-baang, bun maaih la'nyauv nyei jauv cuotv daaih yiem jiu-baang. Ging-Sou se njaaux mbuo se hnangv naaic. Mbuo hiuv duqv Saadaan zoux gong maiv daan ih jaax hnoi hnangv. Yiem loz-ngaengc waac njaaux mbuo Tin Deic Douh yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem E^nden Huingx, Saadaan yietc bieqc daaih la'nyauv ceux lunc Aa^ndam caux Ewaa, bun ninh caux Tin-Hungh maaih doix-dekc. Mv daan yiem naaic E^nden Huingx hnangv, yiem guaaic tin-dorngh Saadaan yaac ceux lunc la'nyauv ceng-hlo zoux bun fin-mienh maaih ziex dauh gan jienv ninh njiec naaiv baamh gen daaih, weic zuqc maiv haih caux Tin-Hungh yiem guaaic tin-dorngh. Tin-Hungh ziouc zunc ninh mbuo guangc mingh. Weic naaiv mienv nyei hungh fai Saadaan cingx daaih maiv haih yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh, cingx daaih njiec naaiv baamh gen daaih la'nyauv, njiec baamh gen daaih nduov mienh hoic mienh. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh liepc jiu-baang. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei. Mv baac Saadaan yaac bieqc daaih yiem jiu-baang gu'nyuoz la'nyauv zoux hoic, zoux jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, maaih bun nqoi nyei jauv. Fih hnangv nyei cingx daaih hiuv duqv gorngv naaiv se Saadaan nyei gong. Ih hnoi se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, ih hnoi se gorngv haaix norm jiu-baang maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, mbuo oix zuqc lomh nzoih hnamv longx yaac hnamv mangc gaax, naaic deix jauv bun Saadaan longc hoic jiu-baang nyei fai. Weic naaiv se gorngv jiu-baang maaih bun nqoi, maaih la'nyauv, maaih fiuv-nzaeng, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv se benx ih hnoi nyei hoc-dauh. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, 1 Ko^lin^to 1 zaang 10 mingh taux 17 yiemc. Ko^lin^to jiu-baang benx norm jiu-baang dongh hnamv Tin-Hungh, maaih Giduc mienh, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Mv baac yiem naaic jiu-baang yaac maaih fiuv-nzaeng, maaih la'nyauv nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo bun Saadaan fai bun aapv eix gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc wuov zanc, ninh mbuo maaih fiuv-nzaeng, maaih bun nqoi nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv ih hnoi, bun mbuo maiv gunv zoux fin-saeng, maiv gunv benx jiu-baang mienh muoz, mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv hoqc hiuv weic maiv bun Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, weic maiv bun Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih bun nqoi nyei jauv. Mbuo hoqc hiuv weic oix ziux goux fai oix goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix dorh jiu-baang benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Jiu-baang maaih bun nqoi, maaih fiuv-nzaeng oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Da'yietv mbuo oix lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc oc. Liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih manc-manc mangc jienv mingh. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc bun mbuo koi 1 Ko^lin^to 1 zaang 10 mingh taux 17 yiemc oc. 1 Ko^lin^to 1 zaang 10 mingh taux 17 gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tov meih mbuo oix zuqc dongh joux waac gorngv, maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh. Oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Gorx-youz aac, maaih deix Kalo^e nyei biauv zong mienh mbuox yie, yiem meih mbuo naaic maaih fiuv-nzaeng nyei sic. Yie nyei eix leiz se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv gorngv. Maaih dauh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Apolo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Bide. Aengx maaih dauh gorngv, Yie gan Giduc. Giduc bun nqoi zoux ziex guanh fai? Baulo weic meih mbuo zuqc ding ziepc nzaangc jaax fai? Meih mbuo dengv Baulo nyei mbuox jiex wuom nyei leiz fai? Yie laengz zingh Tin-Hungh cuotv liuz Kaax^litv^batc caux Gai^atc, yie maiv tengx meih mbuo haaix dauh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh haih gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. O, zeiz nyei, yie yaac tengx Se^nde^faa^natv caux ninh nyei biauv zong mienh jiex wuom nyei leiz. Cuotv liuz naaiv deix mienh, yie jangx maiv duqv yie tengx haaix dauh. 17 oc. Giduc maiv zeiz paaiv yie mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh paaiv yie mingh zunh kuv fienx yaac maiv zeiz longc baamh mienh cong-mengh nyei waac zunh. Nzauh heix naaiv nyungc waac zoux bun Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei qaqv zitc mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ih hnoi tov Singx Lingh tengx zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, tengx korv-lienh bun yie mbuo porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei jauv. Tov meih ganh benx fin-saeng, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, bun yie mbuo hiuv duqv Saadaan se bun nqoi nyei die, nzaeng jaax nyei die, zoux hoic jiu-baang. Mv baac Ziouv Yesu Tin-Hungh za'gengh hnamv haic jiu-baang. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang bun nqoi yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv maiv fih hnangv, weic zuqc maaih ganh nyei waac, cingx daaih maaih bun nqoi, cingx daaih maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex cingx daaih gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv bun jiu-baang maaih bun nqoi, maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, da'yietv longc jienv se oix zuqc caux jienv gorx-youz daux gaux. Yiem 10 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tov meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv fai dongh joux waac gorngv. Maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh, oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo yuoqc jiu-baang mienh, Gorx-youz aac, yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov, gorx-youz aac, lomh nzoih daux gaux, caux zuangx gorx-youz jiu-baang daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh maiv bun maaih fiuv-nzaeng yiem jiu-baang. Liuz tov jiu-baang mienh muoz oix zuqc dongh joux waac gorngv, weic zuqc maaih Ko^lo^e Mienh daaih mbuox Baulo, weic zuqc Baulo mv duqv yiem Ko^lin^to wuov norm ziangh hoc, gorngv jiu-baang maaih fiuv-nzaeng nyei sic. Baulo haiz hnyouv mun haic weic zuqc ninh hnamv haic naaiv norm jiu-baang. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx bun taux naaiv norm Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv mbuox zuangx gorx-youz aac, ih zanc yie daux gaux weic jienv meih mbuo, maiv oix bun meih mbuo maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Gorx-youz aac, la'kuqv mi'aqv fai dongh jiex daaih mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh? Ih zanc weic haaix diuc meih mbuo maaih fiuv-nzaeng? Tov jiu-baang oix zuqc dongh joux waac gorngv, maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh, oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Naaiv se Baulo nyei hnyouv, dongh ninh daux gaux tov Tin-Hungh oix bun jiu-baang, oix bun Giduc mienh yiem Ko^lin^to oix zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx dongh hnangv Ziouv Yesu Giduc nyei fiem-fingx. Se gorngv jiu-baang maaih la'nyauv, maaih fiuv-nzaeng, maaih bun nqoi nyei jauv, da'yietv longc jienv nyei mbuo zuqc jouh Tin-Hungh daux gaux weic jiu-baang. Oix zuqc nanv jienv buoz, oix zuqc juangc jienv jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, daux gaux weic jiu-baang. Maiv dungx bun Saadaan bieqc daaih la'nyauv fai gunv longc mbuo baamh mienh nyei aapv eix ceux lunc jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie. Se gorngv mbuo jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, da'yietv longc jienv haic se mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Da'nyeic, oix zuqc samx mangc jiu-baang fiuv-nzaeng nyei sic yiem haaix daaih. Oix zuqc samx mangc gorngv haaix nyungc benx gorn-baengx zoux bun maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc yiem 12 yiemc gorngv, Baulo gorngv, Yie nyei eix leiz se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv gorngv. Maaih dauh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Apollo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Bide. Aengx maaih dauh gorngv, Yie gan Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo samx mangc jiu-baang fiuv-nzaeng nyei jauv. Baulo gorngv, zien-zien nyei sic mv maaih haaix nyungc ndongc haaix hniev, mv baac weic zuqc ganh mienh ganh maaih ganh mienh nyei jauv gorngv. Maaih dauh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Apollo. Maaih dauh gorngv, Yie gan Bide. Aengx maaih dauh gorngv, Yie gan Yesu. Weic naaiv cingx daaih zoux bun ninh mbuo maiv haih dorh goiv, weic zuqc ganh mienh maaih ganh mienh nyei gorngv. Oix haaix dauh gan haaix dauh liuz mangc piex ganh dauh. Baulo cingx daaih gorngv, Yesu Giduc zoux benx ziex guanh mi'aqv fai? Apollo, Baulo, Bide, Giduc se dongh wuov guanh mienh. Weic haaix diuc meih mbuo ih zanc bun nqoi? Weic haaix diuc meih mbuo hnangv naaic la'guaih ganh mienh la'guaih gorngv hnangv naaic? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu maiv duqv bun nqoi zoux ziex guanh. Jiu-baang se sienx Giduc nyei mienh. Weic naaiv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic gapv zunv zoux leiz-baaix nyei mienh yiem haaix norm jiu-baang nyei buonv-deic ndau, naaic se juangc Ziouv Yesu zoux Ziouv, juangc Giduc Ziouv Yesu. Maiv gunv maaih camv dauh nyei caux jienv gapv zunv mv baac juangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv meih maiv haih bun nqoi, yie maiv haih bun nqoi. Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daux gaux weic ninh nyei sai-gorx. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv maiv lauh Yesu mv yiem nyei ziangh hoc, mbuo baamh mienh maaih norm ziangh hoc haih maaih fiuv-nzaeng, haih maaih ceng-hlo, haih maaih bun nqoi nyei jauv. Weic naaiv Yesu cingx daaih daux gaux, lengc jeiv daux gaux weic sai-gorx ndaangc, bun sai-gorx mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Liuz Ziouv Yesu yaac aengx daux gaux weic sienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Yo^han Sou 17 zaang 11 yiemc gorngv, Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, maiv yiem naaiv baamh gen aqv. Mv baac naaiv deix mienh corc yiem naaiv baamh gen. Cing-nzengc nyei Zaangc Diex aah! Tov meih longc meih nyei maaih nyei hatc maaz nyei mbuox, dongh Die ceix bun yie nyei mbuox, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv wuov nor. Yesu nzauh sai-gorx maiv maaih dongh diuc hnyouv, cingx daaih daux gaux ndaangc ninh leih naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih fiuv-nzaeng yiem sai-gorx nyei jauv, zoux bieiv nyei mienh ih jaax hnoi Yesu hiuv duqv nyei. Yesu jaa-ndaangc daux gaux ndaangc, hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh lengc jeiv zoux fin-saeng fai zoux gong nyei mienh, maaih ziangh hoc haih maaih fiuv-nzaeng, maaih ziangh hoc haih bun nqoi. Yesu daux gaux ndaangc. Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo corc maaih bun nqoi nyei jauv, tov Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo orqc, bun mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv. Liuz Yo^han Sou 17 zaang 21 yiemc, Yesu yaac daux gaux weic sienx nyei mienh, jiu-baang doic. Weic zuqc Yesu yaac hiuv duqv gorngv sienx nyei mienh maiv lauh yaac haih maaih fiuv-nzaeng, maaih bun nqoi nyei jauv, maiv haih dongh diuc hnyouv. Yesu jiex ndaangc daux gaux. Yo^han Sou 17 zaang 21 gorngv, Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Ziouv Yesu jiez gorn tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zanc-zanc daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh muoz. Yesu daux gaux weic Ko^lin^to jiu-baang maiv bun ninh mbuo maaih bun nqoi nyei jauv, maiv bun ninh mbuo maaih fiuv-nzaeng. Ziouv Yesu yaac daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang maiv oix maaih bun nqoi nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zuqc hnamv mangc gaax, jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, maaih bun nqoi, samx mangc gaax ninh nyei gorn-ndoqv se yiem haaix. Baulo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang maaih fiuv-nzaeng se ganh mienh maaih ganh mienh nyei jauv gorngv. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc nzuonx daaih samx mangc, weic haaix diuc mbuo nyei jiu-baang maaih fiuv-nzaeng maiv bieqc hnyouv nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih fiuv-nzaeng maaih bun nqoi. Tov Singx Lingh tengx mbuo samx mangc gaax, maiv gunv mbuo benx fin-saeng fai mbuo benx jiu-baang mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih dongh diuc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei a'hneiv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv laanh ceix laanh. Jiu-baang maaih bun nqoi oix zuqc juangc jienv daux gaux tov jouh Tin-Hungh tengx. Jiu-baang maaih bun nqoi oix zuqc samx mangc gaax jiu-baang maaih bun nqoi fiuv-nzaeng nyei sic se yiem haaix. Setv mueiz jiu-baang maaih bun nqoi oix zuqc bun jiu-baang hnamv taux ziepc nzaangc jaax, fai oix zuqc bun jiu-baang taaih kuv fienx, bun jiu-baang maiv la'kuqv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh benx Tin-Hungh nyei qaqv, zuoqc jiu-baang nzuonx daaih. 17 gorngv, Giduc maiv zeiz paaiv yie mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh paaiv yie mingh zunh kuv fienx, yaac maiv zeiz longc baamh mienh cong-mengh nyei waac zunh. Nzauh heix naaiv nyungc waac zoux bun Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei qaqv zitc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, kuv fienx fai ziepc nzaangc jaax nyei qaqv tengx jiu-baang haih maaih dongh diuc hnyouv, taaih Ziouv Yesu longc jienv jiex yiem jiu-baang, bouh Ziouv Yesu faaux daaih zoux hlang jiex, zoux hlo jiex yiem jiu-baang, cingx daaih haih tengx duqv fiuv-nzaeng nyei jauv, haih tengx duqv jiu-baang maiv bun nqoi nyei jauv. Weic zuqc mbuo hnamv taux naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo bouh Baulo faaux daaih, bouh Apollo faaux daaih, bouh Bide faaux daaih. Weic naaiv cingx daaih zorpc jienv caux Ziouv Yesu, bouh baamh mienh faaux daaih ndongc Ziouv Yesu, cingx daaih bun ninh mbuo gan baamh mienh, maiv zeiz gan Ziouv Yesu. Weic naaiv cingx daaih bun maaih la'nyauv yiem jiu-baang nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih nyei jiu-baang bouh haaix dauh daaih zoux hlo hnangv Tin-Hungh, daaih beiv taux ndongc Ziouv Yesu fih ndongc, wuov norm jiu-baang oix maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, oix maaih bun nqoi nyei jauv. Mbuo nyei jiu-baang fai norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, se gorngv bouh baamh mienh daaih ndongc Ziouv Yesu fih hnangv fih mbaengc, liuz taaih baamh mienh ndongc Ziouv Yesu, wuov norm jiu-baang oix maaih fiuv-nzaeng, wuov norm jiu-baang oix maaih bun nqoi nyei jauv, weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang duqv benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo mi'aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo zuotc naaiv nyungc ei jienv Ko^lin^to jiu-baang zoux nor, mbuo yaac oix zuqc buangh fiuv-nzaeng, buangh maiv dongh diuc hnyouv nyei jauv yiem jiu-baang. Weic naaiv Baulo cingx deix cingx daaih gorngv, Giduc zoux bun jiez guanh mi'aqv fai? Baulo tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz fai? Baulo weic ding ziepc nzaangc jaax weic meih mbuo fai? Baulo qiex jiez haic weic zuqc Giduc mienh yiem Ko^lin^to bieqc hnyouv dorngc taux kuv fienx nyei jauv, taaih ninh ndongc hnangv Ziouv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, cingx daaih maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Baulo maiv a'hneiv, cingx daaih gorngv waac seix nyei yiem naaiv gorngv, Baulo weic meih mbuo zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax fai? Meih mbuo dengv Baulo nyei mbuox jiex wuom nyei leiz fai? O hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo hnamv taux naaiv norm ziangh hoc, Baulo za'gengh qiex jiez maiv a'hneiv weic zuqc ninh mbuo bouh ninh faaux daaih ndongc Ziouv Yesu. Ninh maiv a'hneiv yietc aax, maiv a'hneiv bun mienh ceng ninh, Zeiz nyei ninh tengx wuov deix sienx Yesu. Zeiz nyei ninh dorh naaiv norm jiu-baang hlo daaih. Mv baac ninh nyei mouz deix ninh maiv oix zipv yietc aax nyei mengh dauh, weic zuqc ninh maiv puix duqv zipv ndongc ninh nyei maengc. Ninh hiuv duqv ninh maiv puix ndongc Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix norm jiu-baang taaih Ziouv Yesu Giduc longc jienv jiex, yiem hlang jiex yiem jiu-baang, wuov norm jiu-baang cingx daaih haih maiv maaih bun nqoi nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih bou haaix dauh, fai ih hnoi meih bou meih ganh yaac fih hnangv, ndongc Ziouv Yesu fih mbaengc yiem jiu-baang, wuov norm jiu-baang ziouc maaih bun nqoi nyei jauv, ziouc maaih fiuv-nzaeng, ziouc maaih maiv bieqc hnyouv nyei jauv, maiv haih horpc fim dongh eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo zorqv naaiv yiemc Ging-Sou daaih hnamv zaah mangc yiem njiec nyei jiu-baang, meih oix bun jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, oix bun jiu-baang maaih horpc fim dongh eix, mbuo oix zuqc taaih Ziouv Yesu zoux longc jienv jiex yiem jiu-baang. Maiv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc, zoux leiz-baaix oix zuqc taaih Ziouv Yesu, zunh kuv fienx yaac taaih Ziouv Yesu, njaaux Ging-Sou yaac taaih Ziouv Yesu, zoux haengh douh gong yaac taaih Ziouv Yesu, taan kuv fienx, zunh kuv fienx yaac taaih Ziouv Yesu, mingh nziaauc fai mingh haaix gorngv waac yaac taaih Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz yiem jiu-baang nyei maengc fai yiem mbuo nyei maengc nor, fiuv-nzaeng nyei jauv maiv haih maaih, bun nqoi nyei jauv zoqc njiec, weic zuqc mbuo oix taaih Tin-Hungh. Ziouv Yesu daux gaux weic jiu-baang ndaangc Yesu faaux tin-dorngh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh daux gaux tov Tin-Hungh tengx bun jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv. Baulo fih hnangv nyei, ninh hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh daaih mv zeiz weic tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mv baac ninh weic zoux zingh ginx, weic zunh kuv fienx. Baulo faix fim maiv bun mienh ceng ninh, taaih ninh. Ninh ganh duqv gorngv ninh maiv nongc baamh mienh nyei cong-mengh weic zunh kuv fienx. Nzauh heix Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei qaqv ziouc zitc mi'aqv. Weic naaiv maiv gunv ninh mingh haaix zunh kuv fienx, ninh zoux nyei gong ninh se bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mv zeiz bangc ganh nyei cong-mengh, mv zeiz bangc ganh nyei wuonh zaangh zoux Ziouv nyei gong fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih ninh faix fim haic, weic ninh hiuv duqv gorngv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv gauh longc jienv baamh mienh nyei cong-mengh. Zeiz nyei ninh benx yietc dauh guai nyei mienh, zeiz nyei ninh benx yietc dauh dongh maaih wuonh zaangh longx, mv baac ninh funx gorngv ninh nyei wuonh zaangh, ninh nyei cong-mengh maiv gauh longc jienv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei qaqv se gauh longc jienv. Ih jaax hnoi maaih ziex dorh mienh zunh kuv fienx maaih ziex nyungc za'eix. Nzunc baav zunh kuv fienx gorngv mingh gorngv daaih, hnangv nor, mienh muangx maiv buatc Ziouv Yesu, kungx buatc wuov dauh fin-saeng fai kungx buatc wuov dauh mienh hnangv wuov hnangv naaiv, zoux wuov zoux naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zunh kuv fienx nyei ziangh hoc bun mienh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mienh buatc Ziouv Yesu nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv zeiz buatc mbuo maaih wuonh zaangh, mv zeiz buatc gorngv mbuo zoux haaix nyungc. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yesu hiuv duqv Saadaan oix ceux lunc jiu-baang. Weic naaiv ninh cingx daaih daux gaux weic jiu-baang, gorngv tov Tin-Hungh tengx. Ih hnoi se gorngv jiu-baang maaih bun nqoi, mbuo oix zuqc da'yietv daux gaux, caux jienv jiu-baang doic jorm hnyouv daux gaux. Oix zuqc samx mangc da'nyeic samx mangc gaax ninh nyei gorn-ndoqv, fiuv-nzaeng nyei jauv, bun nqoi nyei jauv se yiem haaix. Da'faam, mbuo dauh dauh oix zuqc bun Yesu, taaih Yesu longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, yiem jiu-baang gu'nyuoz, bun Ziouv Yesu zoux bieiv, zoux hlo jiex yiem jiu-baang gu'nyuoz. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih tengx duqv jiu-baang fiuv-nzaeng nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh zeiz nyei, mbuo yiem jiu-baang se hnangv haaix? Se gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang ih hnoi maaih maiv da'goih, maiv dongh diuc hnyouv nyei jauv, maaih fiuv-nzaeng fai maaih bun nqoi nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh oc. Weic zuqc bun nqoi fiuv-nzaeng nyei jauv se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, se yiem Saadaan daaih. Weic naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac donv mbuo, nqamv mbuo nyei daaih, bun bun mbuo mangc gaax, samx mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo bun Saadaan gunv jienv dorh mbuo. Maiv gunv mbuo zoux bieiv fai ni, fai mbuo zoux jiu-baang mienh muoz fai ni, gunv jienv mbuo ganh nyei ga'qiex, gunv jienv ganh nyei apv eix, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih fiuv-nzaeng nyei jauv, bun nqoi nyei jauv yiem jiu-baang aqc duqv mbenc. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo zatv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, juangc jienv Singx Lingh zoux nyei gong daux gaux, samx mangc gorngv mbuo taaih haaix nyungc, mbuo bouh haaix nyungc gauh longc jienv Tin-Hungh fai? Fai mbuo bouh ganh nyei ga'qiex, bouh mienh ndongc Tin-Hungh, ndongc Ziouv Yesu fai? Benx mingh duqv gorngv mbuo fiuv-nzaeng nyei jauv, bun nqoi nyei jauv, mbuo mv bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv bun Ziouv Yesu benx longc jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz, cingx daaih bun qangx Saadaan longc qangx bieqc daaih hoic maaih mienh maiv bieqc hnyouv nyei jauv, maaih fiuv-nzaeng, maiv a'hneiv nyei jauv, maiv haih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx, oix zuqc jouh Tin-Hungh daux gaux, oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, suonc hnyouv njiec daaih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang orqc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux longc naaiv norm ziangh hoc jangx taux mbuo ganh nyei jiu-baang, dongh mbuo maaih buonc juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong fai juangc jienv zoux leiz-baaix gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jiu-baang. Liuz aengx mbuo hnamv mangc gaax taux Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh mbuo duqv haiz fienx fai dongh mbuo hiuv nyei. Se gorngv maaih haaix norm jiu-baang buatc hnangv naaiv yiem Ging-Sou, mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux. Mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih juangc jienv hnyouv daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang orqc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh, yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh baamh mienh za'gengh leih go Tin-Hungh. Maiv gunv sienx kaux Ziouv Yesu, baav norm baav ziangh hoc bun Saadaan gunv jienv ganh nyei apv eix hnangv Ko^lin^to jiu-baang, bun ninh mbuo taaih baamh mienh bouh Baulo, Apollo, Bide daaih ndongc Yesu nor longc jienv yiem jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih maaih benx maaih fiuv-nzaeng ziex guanh yiem jiu-baang. Ziouv aac, naaiv deix jauv yaac za'gengh cuotv daaih yiem Iu-Mienh mbu'ndongx. Norm baav ziangh hoc yie mbuo ganh bouh ganh daaih ndongc Ziouv Yesu, maiv kangv bun Ziouv Yesu bieqc daaih gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv. Norm baav ziangh hoc yie mbuo ganh maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, fai Iu-Mienh nyei jiu-baang, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv gorngv, cingx daaih maiv haih doix-goix, cingx daaih maiv haih maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, maiv haih maaih gapv zunv horpc fim dongh eix nyei jauv. Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem Iu-Mienh nyei jiu-baang, zatv jienv yie mbuo baamh mienh nyei apv eix, zuiz nyei apv eix. Tov meih sortv nqoi zoi guangc mingh, tiuv yaac nzaaux nzengc, bun benx za'gengh yiem Singx Lingh daaih nyei fiem-fingx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oix maaih naaiv deix la'nyauv nyei sic. Ziouv Yesu jiex ndaangc daux gaux, ndaangc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc. Weic naaiv yie mbuo yaac fih hnangv nyei, Ziouv aah, tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung nyei jiu-baang, oix daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang haih maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, bun yie mbuo taaih Ziouv Yesu longc jienv jiex yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv se benx yietc nyungc za'eix dongh haih njoux duqv, haih tengx duqv jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, weic zuqc yie mbuo taaih Ziouv Yesu zoux hlang jiex. Ziouv aah, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh dauh dauh, bun Ziouv Yesu zoux gorn ndoqv yaac bun Yesu hlo hlang jiex yiem yie mbuo ganh nyei ziangh maengc. Tengx yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang maaih Ziouv nyei baengh orn, orqc, maaih Tin-Hungh nyei hnamv baengh orn, maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nyei jauv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.